Ydych chi erioed wedi dychmygu be all Cymru fod? Erioed wedi meddwl am ein potensial enfawr fel cenedl a gofyn I chi'ch hun pan nad ydyn ni wedi gyflawni o eto? Yn ystod yng ngyrfa fel newyddiadurwr, mi dreulis I flynyddoedd yn gofyn cwestiynau fel hyn wrth wleidyddion. Wedyn mi ddath hi'n amlwg I fi mod isio trio chwarae rôl wahanol, mod isio cynnig atebion i'ch helpu chi, helpu yn cymunedau ni I frwydro dros Gymru. A dyna mae Plaid Cymru yn ei gynrychioli. Plaid sy'n mynnu tegwch a sy'n uchelgais go iawn dros Gymru. Mae'r pleidiau Prydeinig yn rhy brysur yn ymladd yn erbyn I gilydd I sefyll drostoch chi. Mae'r ceidwadwyr wedi gwadu chwarae teg I Gymru'n rhy hir a mae llafur yn amharod I roi'r ymrwymiad I wneud be sy'n yn deg I Gymru. Ond da ni yn gwybod bod na opsiwn arall. Da ni yn credu yng Nghymru. Da ni yn credu ym mhobl Cymru a da ni'n gwbl grediniol nad dyma'r gorau y gall pethau fod I'n cenedl ni. Mi ddyla bob plentyn gael cyfle I lwyddo beth bynnag I cefndir. Dos na ddim ffordd well o ddangos uchelgais dros Gymru na drwy fuddsoddi yn y genhedlaeth nesaf, buddsoddi yn ein dyfodol ni. Am yn rhy hir, mae gweithlu Cymru wedi cael ei adael lawr dro ar ôl tro. Mae cyfloga isel a thlodi parhaol wedi dal yn gwlad yn ôl ac mae'r argyfwng costau byw yn cael ei deimlo gan lawer gormod. Yn y Senedd, yn San Steffan ac ar hyd a lled Cymru, drwy ein cynghorwyr gweithgar a'n pencampwyr lleol, mae ganddo chi ym Mhlaid Cymru rhywun sy'n brwydro dros yr hyn sy'n iawn, yn siarad ar ran pawb yng Nghymru, yn gweithio'n galed I gael chwarae teg I bawb. Dwi'n gwybod o brofiad tydi pob plaid ddim yn gallu deud hynny. Yn San Steffan, tydi'r toriad yn poeni dim amdano ni, ac yng Nghymru, mae'r blaid lafur yn cymryd ni yn ganiataol. Felly, gyda Plaid Cymru wrth eich ochr chi, a gyda'ch cefnogaeth chi, mi fydd Cymru yn gallu gwneud hi, a mi fydd gan Cymru lais cryfach. Prynau I fod yn ymateb i'r argyfwng Covid yma ar yr ynys, neu yn cyflwyno'r prydau cynio am ddim I holl ddisgyblion Ysgol Cynradd yr ynys, gallwch chi ymddiried yn y ni Plaid Cymru I ofalu am eich tyluodd a'ch cymunedau. Dyna pam dwi'n aelod o Blaid Cymru, oherwydd dwi'n credu neu'n pobl. Rydym yn sefyll dros degwch, dros uchelgais, dros Gymru. A dwi am ddefnyddio'r uchelgais hwnnw I gael yn economi I symud ym mhob rhan o Gymru, yn cefnogi busnesau bach yn y trefi a'n pentrefi. Efo'n gilydd, mi allwn ni gyd chwarae'n rhan I droi'r uchelgeisiau yma yn reality. Ydych chi'n cytuno nad dyma'r gorau y gall bethau fod I Gymru? Yna dowch efo ni. Ydych chi am I Gymru gael ei llais ac i'r llais yna gael ei glywed, yna ymunwch â ni. Plaid Cymru. Dros degwch, dros uchelgais, dros Gymru.